Nii, tüdrukud, teide animafilm. Seda oli lahe teha, palju nalja sai. Ja see retis ja värkasin naljakas, et see lõpus. Ja vahepeal oli niis, kui me neid asju nagu püüdsime harjutada, siis juhtus retise katastroofi. Et sai palju naljaga filmi tegemise ajal. Mis te uue... Ja filmi nalja tegemis ja filmi vaadates. Mis te uutele tulijatele soovite? Head filmi. Ja edu. Aitäh!